si Sarah? Chinching. O si Bridget? Ano ko? Sabi mo na. Sabi mo na. Kulot. O si tita. O si tita? Handa. Ganda. Si tita ganda. Oo, mama. Sinong tita? Wina. Na. Si Sarah. Chinching. Ching-ching. O si Say. Latot. Palatot. Palatot. Si Ma. Payatot, ano? Si Ma. O si Bembeng. Labo. Malabo. Labo. Si Ma. O si Ma. Si Ma, ano? Sita. Sita. O si Tatang. Si Tatang. Tony. Tony. Si Mama mo, anong pangalan? Ano pangalan si Ma? Tuna. Chuna. Chula. O si Daddy mo? Pogi. Pogi yung De, Pogi. pangit.